Haiki norong nugo kok tomani bisingtui Tripura bo kwbangma Bangladeshi illegal immigrant manjagui tongmani. Haiki kwbangma je borok no tubui oro dalal duplicate bongni document slamui oroni citizen ruwi bongni Aadhaar card, PAN card, voter ID card kwbangma je document tongmani India ni citizen ni bisingtui borok no slamui rimani. Haiki amo kok tomani bisingtui chung saimamani Purnolal Chakma Bangladesh ni Hindu tei kwbangma Chakma ST rok no ayang narni tubui oro duplicate bongno India ni citizen slamani yagulo borno oro document rok slamaro SC document ST document rok nei chung koktomani bisingtui sawi mangkha amoni yagulo te khaisa khoroksa suha sakma mungui Bangladesh ni bo amdekeno India ni duplicate document slamai kwbangma Bangladeshi illegal immigrant no yang tuwui borok no o jago citizen mani yagulo kwbangma borok minister officer koto rok bai gdalai borok document slamai ruwaing illegal immigrant phaina rok no haike amono tuino chini Tiprasa leader khoroksa Saranjit bo Tiprasa ni bagi kok sawi tongo Bangladesh illegal immigrant ni bagi bo khoroksa kok sawi tongo tei bo amte hai hini sawi tongo je kwbangma Tiprasa leader tongi tongnai Tripura Hapang bai gdaljak je party tongi tongnai o jago kwbangma Tiprasa leader rok bo tongo haike borok kai tamoni bagi kok sayang na nang kwbangma ayang Oino Haste Haryana Gujarat kwbangma Maharashtra Delhi Assam rogo BJP rok se ajagani Bangladesh illegal immigrant nongno rutugui borno tesa pushback khlai haike pathogui tongo haike Tripura o amsuk brung Bangladesh illegal immigrant mabo manjago tei kwbangma Tiprasa lukurok complain imani yagulo borokno thangai romui bo naharo tai chung kaisa kaini video viral obo nugo Bangladesh illegal immigrant je border ha ari tongphano kwbangma border swngjagya tongo ayang tei parungai sal kathang Haimani nugui tongo a video rok haipan kurfana tabubo action najagya Assam ni CM bo ngaka khut bo sak baithangno bo Bangladeshi illegal immigrant nongno honani bagai kok sawi tongo tai tabuk je romjangmani kisemisa horjagui bo tongo chung amo kok tomani bisingtui sawi mangkhate Assamo 30,000 Bangladeshi illegal immigrant tabuk jeo Ministry of Home Affairs ni dagi mungrajangmani 19 May 2025 bo amoni bisingo omo amsuk manjaka omono hornai hinui Assamni je government ni mote amo statement jangmani haibana se chini Tripura o khai tabuksuk jora kuno phana se kok sajagya ko amo government hai ka Hapang ni bisingtei haike kwbangma Bangladeshi illegal immigrant amo sanan thang ka burung hasi amo manjui bosong panang thung je ST ni je kisa tongmani phanang thung kwbangma burung phai tongo haike amo rongno tuino Saranjit chong kai kok sawi tongo tei bo tini sanjani 7 PM bo bini Facebook o live phai bo omono tui Bangladeshi illegal immigrant no tui borno baike pushback khlainani omono tui bo tini kok sanai haike norok tini live bini naimano sanjao Bangladeshi illegal immigrant kwbangma phai tongmani je Tripura o horjagyang tongmani amorongno tui bo sanai haike kwbangma Tiprasa ro comment khlaio je omo kok amte hamnya amte hai kok amo mamong salai tongnai ju hne haike ma sananyo ungya ka amo ma sananyo sara jibon sawi ma thangnai thiasa khasi haike je Ministry of Home Affairs ni bisingtui dagi mungrajangmani Bangladeshi illegal immigrant nongno honani kwbangma je state tongmani norok jotono je ajagni government tongmani amo samung khlai Horwi district wise detention camp rok slamui hinai haike taibo da samung Tiprasa rokni je manthai soktai rok tongmani amte haino khlaijak yangi tonghana Tripura o amo belaikino sungthai o jagao tomani bagi Himalayan norok jotono saimano kwbangma Thayono o samung cholijak tongha Bangladeshi illegal immigrant nongno honani pushback khlainani ajagani government nongno ajagani CM rongno omono samung borok sak baithangno khlai tongo haike chino jaga tamani bagi khlaiyangna nang kwbangma je Tiprasa rongni central bai je manthai soktai rok amo kok thiglaimani haike amorok tamo yang chini yangoda amo cancel amo kwbangma ajagao kok sungthai ang central homani gari kasaro da amo bada ngai yang Tiprasa rongni thani sokpayangna nang amo amte haibo kok tongo jagao haike te kaisa kok o jagao Tiprasa rok tamo Saranjit no simna budui pass khlai bono MLA slamui hor tai tebo kwbangma bo hai kwbangma tongnable bo amo jesa party ni phanang thung haike borok tamani bagai Tiprasa rok na hamkrai ni bagai o je Bangladesh illegal immigrant phai tongmani Tiprasa rok ni je o jagani indigenous rok ni jaga segei o jagani bongni manthai soktai rok segei je bongni facility rok tanai borokno charima toni mani
amorong no tui tamni bagi kok saya illegal immigrant o jaga fight tongmani central government che bok sawi tongu hodi nei haike tamni bagi o jaga ni je kwbangma Tiprasa leader tongnarok amono tui kok sayang na jesa party farong tongthung tamo saron je chimda Tiprasa hamkrai mantri ni tongsi bo simida sasinai bo haike no tei bo kwbangma tai 10-15 jon 20 jon saga tai tamni horjage tongna ba jaga ni Bangladeshi illegal immigrant phai o jaga tongnai rong no kok chiti sayaka bai ko horjangnai amo chini kok simiya saronjit bo sak bai thangbo okok no sawi tongo te kwbangma je Tiprasa leader tongi tongmani kwbangma je Tipra Hapang bai gdaljak je party tongi tongmani omoro kha tamni bagi kok sayang na je Hapang o tongi tongnai rok leader rok tam kok sayang na kwbangma Bangladeshi illegal immigrant phai tongo tabuk je Ministry of Home Affairs haike central government ni bisingtui 19 May 2025 bo je dagi mungrojangmani Bangladeshi illegal immigrant jesa haste ofano tongi tongtu Bharat haktorni amorokno joto rutugui hornani bagi 30 days ni time frame ni bising hage engui mano o jorao kwbangma Bangladeshi illegal immigrant phai tongmano hage je dalal tongi tongnai borno bo romna nango amo khoroksa khorongni roma ba ingya kwbangma je dalal tongi tongnai borno romnani nangnai tamno romaya tongnai jesa samung khlaika kai jesa pano romai mano amno chai togui khar wisi samung khlaina nangnai hage khar wisi samung khaya jini Tiprasa ro bo thancha kre amno tui kokti sayanga kai amti nyongnai hage jotren sawa jago hame effect sabongnai sajeman Tiprasa rok amoni bagini Tiprasa rok joto busawi amno tui kokti sana nango saronjit bo kok sai tong jini Tiprasa leader rong ni bisingo khoroksa pano hage bono khoroksa pano jenglo girui party no party nyawe jesa party fanong tongtung jeng bono logirui okong no tisane nango hagen norok tom sanamu chung je ang okok samane amuk kubuida na kahamda hamian nor comment bising tike shahar mano hage o video no sajake like redi tai o video no share khladi to mane bag mala ani video tong jani batabo video recommend nyangi tongha notification bakso bukso on khaya da sido hage channel subscribe khlai kai bell icon bo click khadi nongoro notification sogin jani bagai hage jotono khulumbai kya hambai kaham tongbai di thanja tongbai